Hoy escribo, no porque todo esté bien, escribo porque hay cosas que si no las saco, me pesan. Cada letra es un suspiro que no solté, cada palabra una emoción que escondía. Porque aprendí a callar, a ser fuerte, a fingir que todo iba bien, incluso cuando por dentro me rompía en mil pedazos. Hoy, mientras el mundo sigue su ruido, vuelvo a mí misma, abro el cuaderno y dejo que mi alma hable por fin. No busco likes ni aplausos, solo busco encontrarme, porque me había perdido en otros, en relaciones que me drenaban, en conversaciones donde no me sentía escuchada, en momentos en los que me traiciono a mí misma para no incomodar a los demás. Y ahora escribo para recordar, para no olvidarme nunca más de lo que quiero, de lo que siento, de lo que ya no estoy dispuesta a permitir. Nadie sabe lo que llevo en el pecho, solo yo, solo la tinta, la letra, las pausas, mis lágrimas que mojan la hoja y no los ojos. Hoy no necesito respuestas, necesito presencia. Hoy no necesito validación, necesito valentía. Porque escribir también es un acto de coraje. Es mirarse sin filtros, es confesar que ya no duele, que ya está sanado, que ya no ama a quien ya no está. Que ya no me cuesta perdonarme, pero en cada palabra algo se suelta, algo vuelve a casa. Y aunque parezca un gesto pequeño, sé que me estoy reconstruyendo palabra por palabra. Ya no estoy esperando a que alguien venga a salvarme. Estoy tomando mi alma con las manos y me estoy escribiendo de nuevo. No como víctima, sino como autora de mi propia historia. Porque aunque no pueda cambiar lo vivido, sí puedo elegir. Puedo elegir cómo contármelo a mí misma. Y hoy decido que mi historia no se termina en un adiós, se transforma en un nuevo comienzo. Si vos también estás en ese momento, en ese punto donde necesitas vaciarte para volver a encontrarte, escribí. No importa si es bonito, no importa si es claro, solo importa que seas tú, que sea tuyo. Y si no sabes por dónde empezar, yo te comparto lo que me ayudó a sanar a través de la escritura. En la descripción te dejo un enlace con algo especial para vos, sin miedo, sin juicios y con amor, y desde la comodidad de tu casa. Coméntame, escribo. Si esto te tocó y sentís que también estás lista para escribirte de nuevo.